COVID-19 ana zinli sadi maja lam ndau laika, 2021 ning March shata 22 ya. Hkungga tsawra ai nu wa mungchying mungshawa yawng hpang de, kalang bai ndau shana sadi jaw dat ai. Anhte a KIO up hkang ginra kata de, COVID-19 ana gaw lani hte lani grau grau kap ra shang wa ai salawat rai nga ai. Dai majaw, lu na hkan sa ra ai lam ni hpe, mungchying mungshawa yawng n shut n shai hkan sa shatup nga na matu, kahtap sadi jaw jasu sharawt ndau dat ai. Langai, ya aten COVID-19 ana zinli makawp maga si htu ya nga ga ai. Makawp maga si htu mai ai ni yawng sa htu hkam la ra na. Lahkawng, COVID-19 ana zinli makawp maga na matu hkan sa ra ai tara nga ai hte maren, tup hkrak hkan sa shakut shaja sa wa ra na. Kaji langai, masha hpawng chyawm ai lam n galaw na, masha hpawng de ai shara de n sa na. Kaji lahkawng, shinggan pru hkawm shagu, n-gup ladi magap mask shakap nna sha pru hkawm na. Kaji masum, lata hpe masat da ai lam masan hte maren kashin shaja na. Kaji mali, masha law ai shara de shang lawm ra ai rai yang, tsan tsan gang gang hkawm sa na. Masum, COVID-19 ana zinli gaw, tsi shamai lu ai tsi laksan n nga ai re majaw, tara hkan sa ai hpe madung jai lang ra na. Mali, tara hkan sa ai hpe malap mali sawt lasawn re ai lam kadai n galaw na. Manga, mungkan hta COVID-19 ana zinli hkoi tsai mat ai lam garai n nga ai re majaw, COVID-19 ana zinli makawp ninghkap komiti kaw nna masat jahkrat ai tara hte hpaji jaw ai lam ni hpe mungchying mungshawa ji nban yawng hkan sa shatup nga na matu, ja ja ndau shabra sadi jaw dat ai. Yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga, Ginjaw COVID-19 ana zinli makawp ninghkap komiti.